Mbekanyamushumo i tshi pfi Sialala na Vhufa. Ṋamusi hano kha tou maṱavhelo ano a ṋamusi ri ḓo vha ri khou amba na muimbi ane a kha ḓi tou vha muswa, ndi zwo ḓo zwi ḓo fhela Ṋemukula ane ra vha nayo muyani nga tshino tshifhinga. Ri a ni ṱanganedza zwi ḓo fhela Ṋemukula, ri khou ni ṱanganedza fhano kha mbekanyamushumo ya Sialala na Vhufa. Nda nda muhashi na vhathetshelesi. Ee, ni ri ḓi pfa vhaṅwe vha tshi ḓivha na madzina avho a vhuṋambi, vha na madzina avho ane vha ḓi ira uri vha ḓivhiwe ngao, vha ḓi vha tshi ḓi khuza no ḓi khuza no ḓi renda ngao. Ini vho ḽanu vho ḽa tshikhoḓo vho ḓi tou pfi ḽifhio ḽa ḽa Ya mirumbo? nṋe ḽanga ḽine nda ḓivhidza ngaḽo ndi funesiwa nga ḽa Venda list wa u renda. Venda list wa u renda. Eh, zwino kha ri takuwe zwavhuḓi hafhanoni honeha ri tshi nga ri uyu zwi ḓo fhela Venda list wa u renda nṋe mukula ri vha ri khou amba nga nnyi ri ṱalutshedza nyana nga nṱha. Ya ri vha ri tshi khou amba nga ha mutukana o alutshelaho hanefhaḽa Thengwe Mulidzhi. Ndi mutukana ane u funa nga maanḓa Tshivenḓa, ndi mutukana ane u ndi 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 muthu o dzhenaho tshikolo ya nga nga maanḓa ya dzhena tshikolo nga maanḓa. Zwine a vha a tshi khou ita zwone ndi zwithu zwine zwa vha zwi zwi na nḓivho nga maanḓa, zwi na zwi na mbonela phanḓa vhunga ndi tshi vha ndi tshi khou renda nga ndi tshi khou shumisa vhurendi u bvisela khagala mulaedza. Ndi muthu ane ndi ndi funa vhathu nga maanḓa. Zwi amba uri ri nga ni dzhia sa muzwa khembuli wa hafhano Venḓa vho? Ri nga ni dzhia sa muzwa khembuli? Ya, ya, uḽa wo imba a tshi khou renda. Ee. Ya. Zwino ḓani ri ṱalutshedza vho uri zwo ḓa hani uri ini ni ḓiwane no no vha muimbi kana na murendi nga thungo, no ṱuṱuwedzwa nga mini? Ya, nṋe uri ndi ḓiwane ndi muimbi, ndi murendi, zwo ṱuṱuwedziwa nga murahu ha musi ndo ndi ndi tshe tshikoloni, ndi tshe tshikoloni ndo vha ndi tshi ndo vha ndo vha ndi tshi ita vhurendi, zwi tshi funziwa vhurendi. Zwino nda zwi vhona zwori vhurendi ndi zwithu zwavhuḓi, zwi a kona uri zwi ambe na vhathu nga nḓila ya vhuḓi. Muthu o ita uri ndi ṱuṱuwedze nga maanḓa kha sia ḽa u ṅwala vhurendi ndi ndi Tsheni Nthavheni wa wa Muledzi. Ndi kale na ya kha vhurendi, ndi ene o ita uri nga maanḓa maanḓa kha vhurendi ndi dzhene khazwo nga maanḓa ngo to ṅwala. Kha mafhungo a kha mafhungo a sia ḽa muzika muthu o ṱuṱuwedzaho nga maanḓa ndi ndi Fizi, nda tshi funa nga maanḓa muimbi uyu a no vhidzwa upfhi Fizi. Ndi khou humbula ndi tshi khou ṅwala tshirendo, tshirendo tshe nda tou thoma u to tshi bvisa nga voice ndi ndi musi ndi tshi khou ita zwo ndi tshi khou renda ndi tshi khou renda Fizi, ndi tshi khou mu renda nda mu sendela a ḓi amba uri heyi tshirendo tsho vhibva, nda kona u zwi dzhiela nṱha. Muṅwe o ṱuṱuwedzaho nga maanḓa ndi khotsi anga Vho Avhele Ṋemukula, ndi muthu ane hangei Muledzi vha ḓivha vha muthu wa, wa keyboard kana organ, ndi muthu ane ndi kale vha kha muzika, nṋe ḓi bebiwa nda ḓi wana vha kha muzika. Zwino na zwezwo zwithu ndi uri zwi tonga zwi tovha malofhani, nda tshi ḓi zwi vhona vha tshi khou ḓi ita nda pfa ndi tshi khou zwi takalela tshi ḓi thusana hanefhaḽa vha tshi ḓi fhedza, zwa ita uri na nṋe ndi ḓi wane ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi khou dzhena. Ndi khou humbula ḽiṅwe ḓuvha vha tshi khou vha tshi khou imba zwe nyimbo dzine vha khou imba dzone, na nṋe nda ri ha baba ndi khou humbela u dzhenisa tshirendo, nda mbo ḓi dzhenisa tshiṅwe tshirendo tsho no pfi Shandukani, nda dzhenisa hanefhaḽa nda zwi pfa zwi tshi khou ita nga maanḓa. Zwi amba uri ri nga tou ri zwi bva hayani hezwo zwithu na vhanganani? Ya, zwi bva hayani na kha vhangana. Na kha dzikhonani. Ḓani tou ri ṱalutshedza vho nga nṱha nyimbo dzine na dzi imba ini, ni nga tou ri ṱalutshedza uri ni imba nyimbo dzo tou ita haniho kana ndi amba uri focus yaṋu kana ndivho yaṋu ni vha ni tshi khou imba ni tshi vhudza zwifhio lushaka? Vhaṅwe u ḓi pfa vha tshi ḓi imba vha tshi khou renda dzithavha, vhaṅwe vha ḓi imba vha tshi khoḓa mahosi, ini vho nyimbo dzaṋu nga maanḓa dzi vha dzo sedzana na zwifhio? Nṋe nyimbo dzanga u swika zwino dzi vha dzo sedza vhutshilo ngo to angaredza, hu na dzine dzo to sedza mvelele ya vhavenḓa u tou fana na tshirendo tshiṅwe hanefha kha album ine ntswa ntswa ine pfhi vha ḓo ino pfhi vha ḓo swika, hu na tshirendo tsho no pfhi vhavenḓa tsho to tsho to sedzesa nga maanḓa mvelele ya vhavenḓa, sialala yoṱhe na luambo lwa musanda, mirero na mi na maidioma zwoṱhe zwine zwa vha zwi hone kha vhavenḓa. Kanzhi kanzhi nṋe ndi rendesa nga maanḓa nga vhutshilo ndi tshi khou ṱuṱuwedza huṅwe ndi tshi khou sasaladza zwiito zwivhi zwine khamusi vhathu vha khou tshilisa zwone. Huṅwe ndi a ḓi renda vhathu vhane nda pfha uri ha hoyunoni ndi nga mu renda, sa tshirendo tsha no pfhi vhafunzi vho Matsha Friday havha vha miswaswo nga maanḓa, navho ndo vha renda. Na tshirendo tshiswa tshine tsha khou ḓo bva nga dzi 3, nga to ri na luimbo luswa lu ḓo bva nga dzi 3 September ṅwedzi wonoyu, nga ḽavhuṱanu ḽeḽi. Ndi tshi ḓo tshi pfhi ndi iwe Fizi. Hafho ndi ḓo vha ndi tshi khou renda nambi ya Venḓa, kha muzika wa Venḓa rap Fizi. Ndi ndi tshone ndi zwirendo zwine khamusi nda vha ndi tshi khou renda nga hazwo. Honeha ini ni ya lidza zwilidzo kana ni to kona u imba fhedzi na u renda? Ya, hezwi zwine nda vha ndi tshi khou renda hu vha hu na zwilidzo, hu vha hu na zwilidzo ngauri huṅwe ndi vha na vhaṅwe vha tshi khou ḓi thusa thusa hanefho, vha tshi khou ita uri musi ndi tshi dzhenisa tshirendo hu vha ho no vha na maṅwe maipfi na dzi na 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 u thusana thusana, ndi tshi khou feature na vhaṅwe. Thandela yaṋu ine na vha o ndi heyi ine na khou amba zwone nga Ḽavhuṱanu, thandela yaṋu ine na vha kati nayo i ḓo vha i tshi khou release, i ḓo vha i tshi khou bvisa luimbo lwo re na vhurendi nga ngomu, ndi yeneyo thandela yaṋu ine na vha vhukati hayo nga tshino tshifhinga musi? Ya, zwa zwino ndi na albamu ine i khou rengisiwa zwa zwino, fhedzi he thandela ine nda khou amba nga yone ya khou ḓo bva nga Ḽavhuṱanu ndi thandela ine nda khou i shuma na Mboy 808. Ndi Madzhie Mutshidzi wa ha Mudimeli, na ene ndi khou shuma nayo kha ye thandela ine nda khou ya amba ipfi ndi iwe Fizi. Aiwa, arali hu si tshena zwiṅwe zwine ṱhamusi na nga ri ṱalutshedza, honeha luimbo lune na tama u onesa ngalwo vhathetshelesi musi ni tshi ḓo bva muyani hafha lu nga tou vha lufhio? Ya, ndi nga tama ndi tshi onesa vhathetshelesi nga Vhavenḓa, ngauri ndo sedza mbekanyamushumo inoni ndi ya Vhavenḓa, lune heyi track i nga ita uri Vhavenḓa vha ḓipfe uri ya ri khou ya na kha ṅwedzi washu wa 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 hone wa September, lune zwi ḓovha zwi khou ita uri muṅwe na muṅwe a ḓipfe zwo ri khou sendela hone. Aiwa. Zwiṅwe zwine nda nga amba, zwiṅwe zwine nda nga amba ndi zwa uri vhathu vha tshi khou ṱoḓa muzika wanga khathihi na bugu, ngori ndi muṅwali wa bugu dza vhurendi na bugu ya no pfhi Nkho ya Vhurendi, vha nga nkwama kha 072 40 58 693. U shavha u fhedza tshifhinga. Dovholani nambara. Dovhani dovholani nambara uri vha kone u ipfa zwavhuḓi. Nomboro ndi 072 40 58 693. Huṅwe vha nga nkwama kha zwileludzi zwa vhudavhidzani zwoṱhe, vha soko setsha Venḓa List wo Renda, na online zwi khou wanala, vha setsha Venḓa List wo Renda. Kha bugu vha setsha Nkho ya Vhurendi 1. Na nṋe ndo ni wana hone. Kha ri ri ḽi ḓo vha ḓuvha ḽavhuḓi, ri khou ni onesa nga luimbo lwo no pfhi Vhavenḓa lwo sikwaho nga Venḓa List wa u renda, ndi inwi hafho. Ḽi vhe ḓuvha ḽavhuḓi. Tamela ṋama ndi mulavhu, zwi ri ṱuṱuwedza hani nga sialala yashu? Mirero ndi yone thikho yashu, mirero ndi yone yone yo faraho riṋe Vhavenḓa. Mirero yone i songo fa, mirero yone kha i dzule i hone, ri tambe ngayo ri tshi thusana, ngauri munwe muthihi ha ṱusi mathuthu a dzimana ḽa malombe, fhedzi mukosa ya fhalalana. Ahee Vhavenḓa we, Vhavenḓa we. Mirero yone ri dzule ri tshi amba hoṱhe hoṱhe, ri tshi tou i ṱongisa sa nṋe Venḓa List wa u renda. A vha pfe mirero kheyi, vha ri tshipala mulilo tshi a ḓipalela, tsha kule tshi wana nga muhovhi, u ṋamela shamba a si wa haḽo. Vha ri philiphisa si tshilonda, ndi tshilonda tsha ḓi ṱoḓela. Ahee Vhavenḓa we, ndi Venḓa List wo renda, ndi a dzhenekanya hoṱhe hoṱhe na kha maidioma. Hu pfi thavha yo swa o vhevhulwa, a hu bikwa nga khulu, ho pfi hu na lufu, u pandamedzwa zwisusu, vha ri u ya penga, vha ri u amba gologodo, u damba nzhe. Vhavenḓa we, kha vha ri Venḓa List wo renda a dzhenekanya dzhene na musanda pfamoni. Mbilalu ḓamba tshekwa ḽi na segere, iwe ne wa ri fa ndafa, lutiti lu ambara dzhasi, ndi luambo lwa musanda. Venḓa List wa renda uri lu songo fa, musi ri tshi ya musanda ri swika ri ambe na vhaṱanuni ri ri vhaṱanuni we a gai mafoda a gai mashinda vhakololo vhone ri vha siafhi na vhomakhadzi makhotsi munene ahe luambo lwa musanda lu ya ḓifhelela musi ri tshi ya dzundeni ro fara na makumba ahe vhavenḓa we luambo lwa musanda lu ya nungunela hafha mbiluni luambo lwa musanda ndi lwavhuḓi vhavenḓa we sialala i songo fa. Mitshino yone mitshino ya sialala i songo fa, mitshino ya vhavenḓa i songo fa. Ri tshine tshigombela na tshifasi na malende, tshikona tshone tshi lile tshi ladze shango. Vhavenḓa we kha ri farese kha zwa hashu, kha ri farese kha sialala yashu, ri vhekanye zwavhuḓi dzimbila, mirumba na dzingoma. Ndaa ndi Venḓa list wo renda. Vhembe FM. Tshivhili.